بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى على سيدنا ونبينا حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وأصحابه المنتجبين الأخيار والذين اتبعوهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. Ɓaawo yettugol meɗen Allahu tabaaraka wa ta'ala, juula e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, e yimɓe bele bon annabankaaku makko, e sahaabankeeɓe makko tedduɓe, tuɗuɓe becce muɗum, yeeɓi wonkiiji muɗum fii no Islaamu on ñiiɓira. Toro Allahu tabaaraka wa ta'ala, yo Allah on tabintin en ngol laawol teddungol feewungol. Haray men ni ko saɗi mooɗon, e Ceerno Muxtaar ko tooli. Ko adii kon cergal, ko no maakirɗon non cergal, ko ko yanata hakkunde teekuɓe ɗiɗo. Imma ngal yanira e ngurndan, maa ngal yanira sabu mayde. Sabu no jiɓaa si ɓe yiidaali ɓen, ɓe yiiday, kono yiiduɓe ɓen ɓe seeday. Si tawii non woni ɓe seedi, résultat cergal ngal ko jokkitata seedugol ngol ko eddinagol. Si tawii cergal ngal ko yaniri hakkunde maɓɓe ka ɓuri raɓɓindira hara ko faatunde, on edda mo on suddiiɗo faatoraaɗo naatata e muuɗum haa on tan lanna, si daganoo mo resindirgol e gorko go'o, himo yahi e nooneeji ɗiɗi. Imma hara o suddiiɗo ko suddiiɗo haa'il, ko ɓe innata kon e haala Arabu, hara ko mo reeda. Ɓaawo ka edda iddatul wafaat, ɗon ko kala wonɗo ko moodi muuɗum maayi, foti ko naddaaɗo, foti naa naddaaɗo, foti ko paykun, foti ko mawɗo, foti ko accuɗo jiidi, foti ko jiidotooɗo, no woniri wo, no fewndori wo, e kanko suddiiɗo on, si tawii tun ko o ɓeyngu, si moodi makko maayii, ko waajibi e makko eddinagol. Si tawii non ngol eddinagol no yahi e geɓe ɗiɗi. Imma hara oo mo moodi mum maayi, o sowaaki. Si tawii wonaa sowiiɗo, Jooma tabaaraka wa ta'ala no daali ka nder deftere muuɗum teddunde e Suuratul Baqara, aaya 200 no gasa e 24 maa 3 no hawroy wo. Jooma tabaaraka wa ta'ala o daali, بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا. Daalgo makko ɗoo أزواجا, ɗun ɗoo no mofti kala suddiiɗo ƴettaaɗo. Foti ko paykun, foti ko yummiraawo, foti ko naddaaɗo, foti naa naddaaɗo, foti ko reeduujo, foti naa reeduujo no sifori wo, أزواجا on mofti kala suddiiɗo tawnooɗo ko e senngo e ley konngol oo gorko mayɗo ɗoo o woni e telema dewgal. Ɓen suddiiɓe ɓe worɓe mum maayi, ɓe acci ɗun, يتربصن, no fawii ɓen ɗon sabbitagol e ɓaawo dewgal, ko ɗun wi'uɗen eddinagol, أربعة أشهر وعشرا, lebbi 4 e balɗe 10. Ko ɗun ɗoo woni edda suddiiɗo mayraaɗo mo reeda. Ammaa si oo suddiiɗo mo gorko muuɗum maayi, ko reeduujo, ko ɗoo woni nukta ikhtilaafiya on. No woodi e duɗal julɓe ɓen faamuɓe wondema oo suddiiɗo reeduujo mo moodi mum maayi, edda makko ko jibingol ngol. Fewndo ka o jibini wo, o yalti edda. Hay si ko ɲande moodi makko maayi, maa no woni ɗoo, ko, maa ko timmugol lebbi 4 balɗe 10, ka o jibini wo, ka o jibini o yalti edda. Hiɓe tippi e aaya Qur'aan, e Suuratu Talaaqi aaya nayaɓo, Jooma tabaaraka wa ta'ala no sifii haa o daali wondema وأولاة الأحمال, ɓee suddiiɓe reeduɓe, lajal edda maɓɓe ngal, أن يضعن حملهن, ko nde ɓe jibinta. Sahih, ko aaya Qur'aan. Aaya on kadi ko muhkam, wonaa o firtaaɗo, ko tabutuɗo. واضحة المعنى أيضا, maanaa makko on hatonjinaa e ka ɗaɓɓitanee aaya ka Qur'aana goo ko fira mo maa hadiise goo ko fira mo, himo laaɓi. Kono, oo aaya mo adiɗen janngude ka Suuratul Baqarati to, no inni wonndema ɓee suddiiɓe ɓe moodi muuɗum maayi, ko lebbi 4 e balɗe 10 woni edda maɓɓe. Oo suddiiɗo ɗoo kadi, oo reeduujo ɗoo, edda makko on ko jibingol makko ngol. Jooni non, ɗee ɲaawooje ɗoo ɗiɗi hawtitii oo suddiiɗo. Oo suddiiɗo ɗoo, ko mo moodi mum maayi himo reedi. Oo suddiiɗo ɗoo, ko mo moodi mum maayi o reeda. Aaya on, aaya arano on, no mofti oo suddiiɗo reeduujo mo moodi mum maayi. Aaya ɗimmo on no tumpiti, no toɗɗii oo mo reeduujo mo moodi mum maayi. Ko honto woni makhraj ɗoo? Duɗal Ahlul Bayti ngal, alayhimus salaam, ɓe faami wonndema ɗee aayeeje ɗoo ɗiɗi non, ɓaawo ko aayeeje Qur'aan tabutuɗe, ɗe wonaa muhkam, afan, ɗe wonaa mutasaabiha, ɗe wonaa mansuukha. Ɗun ɗon no fottanaa, haray ɗe ko waajibi e suddiiɗo on huutorgol ɗee aayeeje ɗoo ɗiɗi non. Bee huutora ɗee aayeeje ɗoo ɗiɗi non. Ko honno non oo suddiiɗo gooto mo ɗee aayeeje ɗiɗi fewti, honno o gollitirta ɗee aayeeje ɗoo ɗiɗi non? Ɓaawo ko waajibi e makko o aaden julɗo gollitirgol Qur'aana on. Duɗal Ahlul Bayti ngal ɓe faami ko yo eddinor aqsal mudda. Ɗii saa'iiji ɗiɗi, jibingol ngol e lebbi 4 e balɗe 10 on, ko sakkitii woo, ko yo eddino haa e on saa'i sakkitiiɗo. Sabu so eddinike haa e saa'i sakkitiiɗo on, haray saa'i adiiɗo on naatii e muuɗum. Haray o gollirii aayeeje ɗen ɗiɗi non. Kono si tawii o jibinii tun, hay si ko ɲande moodi makko maayi, maa yontere ɲande moodi makko maayi, o jibinii tun, o yaltii edda, oo aaya ka Suuratul Baqarati to no inni ko yo eddino lebbi 4 e balɗe 10. Haray ko senngo o ƴettiri Qur'aana on, o accitiri Qur'aana on senngo. Ɗun ɗoo ko ɲaawoore suddiiɗo mo moodi mum maayi, tawi no reedi. Lajal makko ngal ko ɓurngal woɗɗude e laje ɗen ɗiɗi woo. Si ko jibingol ngol, maa si ko lebbi 4 e balɗe 10 on. Ɓurngal woɗɗude woo ko eddinoo haa e maggal. Haray o gollitirii aayeeje ɗen ɗiɗi non. Ammaa geɓal ɗimmal ngal, si tawii o suddiiɗo mo moodi mum maayi, ko haa'il, ko suddiiɗo mo reeda. O suddiiɗo mo reedaa ɗoo, on ɗon ko aaya arano on tun en gaynii fii ka mo moodi mum maayi. Jooni ko fii accitaaɗo on. O debbo accitaaɗo ɗoo, hara ko talaaqu sunna o accitiraa, ko suddiiɗo accitaaɗo e nder laaɓal ngal o hawtaali e moodi makko e ndaɗɗudi, o acciti mo e muuɗum. Ko ɗun ɗon innetee talaaqu sunna. Hara ko gorko on inni zawjati fulaanatun taaliq wa hiya taaliq. So o wowlii ngol ɗoo konngol e tawnde worɓe ɗiɗo julɓe nunɗuɓe, foti debbo on no anndi, maa o anndaa, haray debbo on naatii edda automatique. Zawjati fulaanatun taaliq wa hiya taaliq amaama rajulayni aadilayn. Ɓee ɗoo waɗii ɓe seedee wonndema o accitii ɓeyngu makko hannde. Debbo on naatii edda automatique. Oo debbo naatuɗo edda ɗoo kadi, immaa hara ko sowiiɗo maa ko mo sowaaki. Si ko sowiiɗo, oo ɗoo ko jibingol ngol tun. Ka o jibini woo, o yalti edda. Ammaa si tawii naa sowiiɗo, on mo sowaaki ɗon, accitaaɗo ɗon mo sowaaki, immaa hara ko fiilotooɗo, himo fiilaade, maa ko fewndiiɗo fiilagol wonɗo hakkunde duuɓi 9 e duuɓi 50, kono o alaa e fiilaade. Si wonaa ɗun, hara ko mo edda fawaaki fes. Ko ɗee ɗoo geɓe tati woni e muuɗum. Ammaa aranal ngal, o suddiiɗo accitaaɗo talaaqu sunna, tawi himo fiilaade, o accitaa e ngal laaɓal ngal o hawtaali e moodi makko ndaɗɗudi, oo ɗoo edda muuɗum on, Jooma tabaaraka wa ta'aala o daali, ko salaasatu quru'in, wonaa salaasatu ashurin, o debbo ɗoo eddinorta. Salaasatu quruu'in, ko laaɓe tati e fiilawuruuji tati. Laaɓal ngal o accita e muuɗum ngal wonii go'o. O fiiloo woni fiilawuru go'o. O laaɓa woni laaɓe ɗiɗi. O fiiloo woni fiilawuruuji ɗiɗi. O laaɓa woni laaɓe tati. Ka o fiiloyi tammun woo, timmii salaasatu quruu'in, haray o yaltii edda. Oo ɗoo ko wonɗo e fiilaade, haray o yaltii edda. Ammaa si oo debbo accitaaɗo, tawi ko fewndiiɗo fiilagol, kono o alaa e fiilaade, immaa anngal fiilagol makko ngol, hara ko nawnaare kali fiilawuru ndun, maa hara ko ɓeynugol, woɓɓe si no muyninde, ɓe yi'ataa fiilawuru, maa ko woni woo ko kali fiilawuru ndun, ko fewndiiɗo ka suddiiɗo jiidotoo, kono o alaa yi'ude fiilawuru. Oo ɗoo innaa yo eddinor lebbi 3. Ɗoo kadi dalil muuɗum ko nafsul aaya on ka suuratu Talaaq. Jooma tabaaraka wa ta'aala o daali ka suuratu Talaaqi, "Wallaa'i ya'isna minal mahiidi min nisaa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salaasatu ashhurin wallaa'i lam yahidna." Ɓee ɗoo fiilorta, ɓee ɗoo eddinorta lebbi 3. Immaa suddiiɗo on o accitaama e tan ka sikkitaa si o accii fiilagol maa si o accaali. Si o accitaama e on tan ɗon, edda makko on ko lebbi 3. Maa on suddiiɗo mo alaa e fiilaade, anngal fiilagol makko ngol foti ko fii himo muyninde rewɓe goo, si no muyninde yi'ataa ella, maa aa'a ko nawnaare kali fiilawuru ndun, o alaa yi'ude fiilawuru, oo ɗoo kadi ko lebbi 3 woni ko eddinorta si o accitaama. Maa hara debbo on ko dimaro. Si tawii ko dimaro mo jiidataako fes, oo ɗoo kadi si o accitaama, ko lebbi 3 o eddinorta. Ɗun ɗoo woni geɓe ɗiɗi. Yaani debbo wonɗo e fiilaade, o accitaama ko salaasatu quruu'in. Maa ɗun hara ko debbo fewndiiɗo fiilagol, kono o alaa e fiilaade, sabu ella no haɗi fiilawuru ndun, oo ɗoo kadi ko salaasatu ashhurin. Maa hara ko sikkitaaɗo si accii fiilagol kaa accaali. Si o accitaama e on tan ɗon, neeɓay haa sooyiya, jooni non anndaaka si o accii fes, maa si taƴondir tun. Oo ɗoo kadi ko lebbi 3 woni ko eddinorta si o accitaama. Ammaa suddiiɗo mo edda fawaaki ɗun on, tippude e qawlu tabaaraka wa ta'aala fii suuratil Ahzaabi, e aaya 49, Jooma tabaaraka wa ta'aala o daali, Bismillaahi rrahmaani rrahiim, yaa ayyuhalladhiina aamanuu, idhaa nakahtumul mu'minaati thumma tallaqtumuuhunna min qabli an tamassuuhunna famaa lakum alayhinna min iddatin ta'tadduunahaa. Mo ƴettii suddiiɗo, foti ko fewndiiɗo fiilagol, maa wonaa, foti ko paykun, maa wonaa, si tawii tun wonii ɓe naddaali, sabu payngel yaagal o hewtaali naddeede, maa aa'a, hawre aditike naddugol maɓɓe ngol, si ɓe hawtaali ndaɗɗudi, o accitii mo, oo ɗoo kadi ko fawii gorko on ko okkorgol mo goɗɗun fii wota konnaagu ngun luttu hakkunde maɓɓe, kono fawaaki debbo on eddinanagol ngal cergal ɗoo. Ammaa tammo on, yaani sakhiira, wallati lam yudkhal biha, ɗiɗo. Paykun mo hewtaali duuɓi 9, o accitaama. Maa aa'a, suddiiɗo on dewgal ngal haɓɓaama, kono o wondaali e moodi makko e ndaɗɗudi, o accitaama. Ɓee ɗoo, ɓe alaa edda. Maa suddiiɗo accuɗo jiidi fes, yummiraawo ko pullo innata kon haykuɗo haako. O yummiraawo ɗoo, si o accitaama, ndartande mafhum o aaya ka suuratu Talaaqi ɗoo, wiiɗo en wondema, "Wallaa'i ya'isna minal mahiid." Ɓen accuɓe fiilagol fes, min nisaa'ikum, in irtabtum, si on sikkitike, ɓe accii kaa ɓe accaali, edda maɓɓe on ko lebbi 3. Amma si on fellitii ɓe accii, falaa iddata alayhinna. Ɗun ko mafhuumu aaya on non. Si on fellitii ɓe accii, ɓe tawaama e wallaa'i ya'isna minal mahiid. Ɓee ɗoo ɓe accii fes, ɓee ɗoo kadi edda fawaaki ɓe. Ko ɗii ɗoo nooneeji faamuɗen tippude e ɗee aayeeje deftere Allaahu nden, wonndema suddiiɗo mayraaɗo on himo e noone ɗiɗi, suddiiɗo accitaaɗo on, immaa hara ko fiilotooɗo, maa ko fewndiiɗo fiilagol kono alaa e fiilaade, maa hara ko sikkitaaɗo si accii fiilagol. Ɓee ɗoo kadi ko lebbi 3 ɓe eddinorta. Maa hara o accii fes, si en fellitii o accii fes fiilagol, maa o naddaaka, maa ko foti ko payngelyaagal haɗi o naddee, maa ko hawre tun aditii naddugol e makko ngol, ɓee ɗoo edda fawaaki ɗun fes. Innuɗen, "Walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan." Ko ɓee ɗoo ko gorko mayɗo acci suddiiɗo. On suddiiɗo ko honno eddinorta? Tatarabbasu arba'ata ashhurin wa ashran. Ko ɗoo eddinorta lebbi 4 e balɗe 10. Si tawii wonaa sowiiɗo. Si ko sowiiɗo, himo e ɗate ɗiɗi. Aaya Suuratul Talaaqi on no inni mo haa o jibina. Aaya Suuratul Baqarati on no inni mo lebbi 4 e balɗe 10. Jooni ɗii yewtereeji ɗiɗi fewtii debbo mayraaɗo on, ko gooto. Ko honno waɗata? Wi'uɗen ko yo eddinor lajal ɓurngal woɗɗude ngal, haray ɓurngal ɓadiide ngal naati. Yaani ko gollitir aayeeje ɗen ɗiɗi non. Mahallu bala'in wa ibtila'in. Ko hawreeji wona e waɗeede, ɗi konsidiree cergal. Fannin jogiiɗo on accitaali, haray cergal waɗaali. Jogiiɗo on ko honno jogornoo oo suddiiɗo? Ko zawwajtuka ibnati aw zawwajtuka muwakkilati. Gorko inni qabiltu zawaaj maa wakiil makko inni qabiltu zawaaj. Ko nii o jogornoo oo suddiiɗo ɗoo. Ko accintinta mo ngol ɓoggol ɗon, ko wi'ugol makko, "Zawjati fulaanatun taaliq." Si tawii ko nii dewgal ngal woni, ko ngal ɗoo woni dewgal Islaamu ngal. Si tawii ko nii ngal naatiri, ko nii ngal yaltirta. Ammaa sugu ngurndan ɗan wuurɗen ɗan, yo Allaahu o muñño en, o surra en, o yaafoo en. Haɓudugol tun e ɓeyngu muuɗum inna haɓan, maa haɓɓa haɓɓere goro naɓa ka esiraaɓe muuɗum inna mi watti e sooke mooɗon. Haqiiqa tan ka Islaamu meɗen naa cergal. Ɗun naa cergal, ko hawre. Hay cergal sari'a ngal, ngal cergal sunna ɗoo, hara naa cergal bidi'a ngal, ngal cergal sunna ɗoo, ngal innungal wondema ko yo on tigi accitu mo fewndo laaɓal ngal o wondaali e makko e ndaɗɗudi. Hay ngal ɗoo, ko honɗun waɗi edda on? Ko hikma, ko Alla anndi fii hukmu sari'i muuɗum. Kono hikma no e muuɗum, belajo'o goɗɗo e maɓɓe ruttoto, ɓe moƴƴintina. Hay ɗoo taw ko hawre. Fannin al-mu'taddatu zawjatun. Fannin himo e nder edda on, haray ko ɓeyngu. Himo jogii haqqee dépense. Himo jogii haqqee hoɗugol wongol ka saambur makko ka o jonnanoo maa ka suudu makko ka o jonnanoo ɗon. No harmani mo yaltugol ɗon fii o accitaama, fannin o yaltaali edda. No harmani gorko on yaltingol mo ka suudu ɗon, fannin o yaltaali edda. No waɗɗii gorko on depansugol mo e ɲawndugol mo e honnugol mo, fannin o yaltaali edda. En anndii edda on ko hawre. Ko ɲande edda on timmi, ko ɗon woni cergal ngal. Si dewgal ngal humaama, gorko on waynike, ɓe yarlondiri yo ɗaɓɓanoy ɓe ko ɓe wallondira. Fannin on yarlayno hakkunde maɓɓe, dewgal ngal hay huunde ko waɗi ɗun, yahugol gorko on helataa dewgal ngal. Amma so o wonii ɗon haa o ndaari, o haaɓi, o waawataa, mo huli ronkude wawtaade hoore makko. Fahin ko on jogiiɗo dow fewtetee. Ko on gorko yaaɗo acci ɓeyngu muuɗun, ko on ɗaɓɓitetee. Foti o ɗaɓɓitete fii yo yiide maa o ɗaɓɓitete fii yo yottondire. Debbo on ko on ƴantata dewgal muuɗun ngal, ɓay ko on jogii dewgal ngal. Wonaa ko bolondaa tun yiidata gaa inna awa mi naadii ɓiɗɗo an on edda, ɗun helataa dewgal. Ko mawɓe, sagata on inta men jonnitii on, ɗun helataa dewgal ngal. Ko bee jogiiɗo on accita. Ko on ɗun Qur'aana inni, "Alladhi biyadihi uqdatun nikahi." Uqdatun nikahi biyadi shakhsin. Alladhi biyadihi huwa alladhi yatruk. Kono goɗɗo no jogii ɓoggol ɗoo, no tamingol ka junngo goɗɗo, yo innu to mi accitii. Ha ɗun naɓataa ɓoggol ngol. Si tawii non wonii hewtii ɗon, tawii o humpondiraaka fes, ɗun ko sariya on lombotoo hakkunde maɓɓe kadi. Wonaa mawɓe suka waawi mo accitande. Wonaa mawɓe jiwo on waawi mo naadude edda. Ɗon ko sariya on, ko ɗun sariya waɗanaa. Sariya on no haanaa huutoreede. Sariya mo Allaahu on waɗi on. Laawol ngol Nelaaɗo on tindini e muuɗun ngol. Si ko ngol rewaa, marja'u sar'i on no anndi laawol no oya hettira hoore muuɗun ɓaawo laa darara wa laa dirara fil Islam. Hara debbo on luttaali e on sunne e on tilfa ɗon. Debbo on ko newnanaa helugol dewgal woo ko nokku ngooto. Hasabu ko on tii jenti e karamokooɓe meɗen ka fiqhu kon. Ko si dépense ronkike fes. Tawi alaa ka o itta dépense ko o ɲaama fes. Wonaa mawɓe o jogii, wonaa yimɓe o jogii ko fawtoo, naa yimɓe gorko on fawtii mo, o waawataa wuurirde nii bee o wuura. Ko ɗon petti o waawi helude dewgal makko ngal, sariya on newnana mo fii yo o heɓu gorko ko o wonda, wallitoo mo fii ngurndan. No woodi ellaaji ɗi tawi ko gorko on hertori. No woodi ellaaji ɗi tawi ko debbo on hertori. No woodi ellaaji tawɗi no hawtaa. Ɗun si yiltaama ka fiqhu, en ndaaray tawi ko honɗi e ellaaji ɗin gorko jogotoo, tawa no woodani debbo on haqqul faskhi. Ko honɗi e ellaaji debbo on jogotoo, taa no woodani gorko on haqqul faskhi? Ko honɗi e ellaaji ɓe hawtata, taa mo bee e maɓɓe no jogii haqqul faskhi? Ɗun ɗon ko ka fiqhu yiltotoɗen, si en yiltike ton en taway tafsilu muuɗun ton. Si tawii gorko on waawataa huntude haaju, ko on haaju le addi, woni hadafu dewgal ngal, ɗon himo waawi tortaade hoore makko. Kono non waawataa ngal helude kanko. Jawdi ƴamal, jawle ko financetee fii ɗun ɗon, Islaamu anndaa fii ɗun. Islaamu ko anndi e dewgal, ko sadaaku on. Ko sadaaku on e aqdu on. Ko ɗun ɗoo e ridaa on. Ko ɗun ɗoo Islaamu on anndi e dewgal. Ammaa ko ɓe waɗata ton jawdi ƴamal e goɗɗun goo, ko kamɓe anndi no sinciri huuwondirgol ɗun, kamɓe anndi no yewtata, seedira e ɗun ɗon. Sariya waalaaki fii ɗun. Tigi tigi on, ko Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa yamiri en e laawol diina men Islaamu kan, Nelaaɗo Muhammadu sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam relɗini en e muuɗun, ko si yimɓe resindirii yo ɓe muɲɲondir. Si yimɓe resindirii yo ɓe muɲɲondir. Ko Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa danniri cergal woo, ko ɓaawo si bone wonii ɗiɗi, on tigi suɓoto ko jaasi kon. Si wonaa ɗun, ko huunde nde Allaahu on danni, nde o aɲi. Nde o aɲi karaaha sadiida, cergal. Si tawii non hewtii ka tawata si cergal ngal waɗaali lorra kan ɓurtay, ko ɗun ɗon Allaahu on danniri cergal. يفوز محبهم في غد بجنة عدن ودار النعيم. اللهم صل وسلم على الرسول وآل النبي العظيم. اللهم صل وسلم على الرسول وآل النبي العظيم. اللهم صل وسلم على الرسول.